Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр ир пултӑр хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр пурне те хаклӑ телекуравҫӑсем умра пирӗн черетлӗ ӗҫ эрни. Ҫавӑн пекех нумай-нумай телекураканӑн умӗнче кун ҫути кӑтартман ӗмӗтсем, тӗллевсем. Ҫак эрне сирӗншӗн пуриншӗн те тухӑҫлӑ пултӑрччӗ. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа паянхи ире пирӗнпе пӗрле кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Ҫывхарса ҫӳтекен Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ячӗпе те ӑшшӑн пурне те саламлас килет. Ман шутпа Дима пирӗн телекуравҫӑсем кил-ҫуртра чӑрӑшсем те лартнӑ пулӗ-ха. Чӑрӑшӗсене илемлетме те манса кайман пулӗ. Ма тесессӗн Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑл-туйӑмне хамӑрта хамӑр кӑна ҫӗклеме пултаратпӑр эпир. Чӑнах та, юлташсем, эпир сире ҫитес уявсем ячӗпе саламлатпӑр. Нумай юлмарӗ. Кӗтсе тӑратпӑр эпир Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитнине. Кӗтнӗ вӑхӑт эсир пирӗнпе ирттерӗр, пирӗнпе пӗрле эсир ҫӗнӗ куна пуҫлӑр, ҫӗнӗ ӗҫ эрнине пуҫлӑр. Яланхи пекех пирӗнпе эсир ҫыхӑнура пулӑр. Ҫӑмӑл вӑл. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр эсир. Эпир яланхи пекех сире паракан ыйтусене хуравлӑр. Унсӑр пуҫне тата Ҫӗнӗ ҫулччен ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пулӑр. Мӗншӗн Ҫӗнӗ ҫулччен тетӗп? Ма тесессӗн Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн пур телекуракан пекех эпир кӑшт канса илӗпӗр. Унтан каллех ир-ирех вӑранса сире тусӑмӑрсем савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелеме хамӑр ир пулсан кӑларӑм студине васкӑпӑр. Мӗнех пурне те савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ кун сунатпӑр. Тата паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашма ыйтатпӑр. Кунран кун рубрика эфира васкать. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр хатӗрлесе йӗркелесе пырать. Тимлӗн итлер. Халӑхсем хушшинчи шайра упӑтесен кунӗ. 1922 ҫулта Шупашкарти вырӑс драма театрӗ хӑйӗн пӗрремӗш театр тапхӑрне пуҫланӑ. Ӑна Островский хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ Василиса Мелентьева спектакльтен пуҫланӑ. Паянхи куна асӑннӑ театрӑн ҫуралнӑ кунӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. 1972 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шуршӑл шкулӗнче космонавтика музейӗ уҫӑлнӑ. 1978 ҫулта вӑл Чӑваш Республикин таврапӗлӳ музейӗн уйрӑмӗ пулса тӑнӑ. 2006 ҫулта Андриян Николаев ячӗллӗ асӑну комплексӗ пулса тӑнӑ вӑл. 1985 ҫулта Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ураскассинче халӑх театрӗ йӗркеленнӗ. Шӑп ҫак кун вӑл хӑйӗн пӗрремӗш спектакльне «Туй икерчине» кӑтартнӑ. Спектакле Петр Никифоров режиссер лартнӑ. 1996 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи Раҫҫей мисӗ 96 илемлӗх тупӑшӑвӗнче Александра Петрова ҫӗнтернӗ. 1997 ҫулта вӑл модельсен халӑхсем хушшинчи Miss Model International тупӑшӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Кавалта медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Краснов профессор ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Мулкачкассинчи истори ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Борис Алексеев профессор ҫут тӗнчене килнӗ. Шансах тӑрас килет, кунран-кун рубрикӑна эсир паянхи сирӗн пурнӑҫра пулса иртекен кӑмӑллӑ тата ӗмӗрлӗх асра юлакан самантсемпе пуянлататӑр тесе. Юлташсем, аса илтеретпӗр сире, эсир пирӗнпе пӗрле ҫыхӑнура пулма пултаратӑр пирӗнпе. Паянхи ыйтусемпе эпӗ сире паллаштарасшӑн. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑвар комментарисем. Паян телекӑларӑмра радио пирки эпир калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак кунсенче пирӗн телерадиокомпанине кӗрекен радиостанци йӗркеленнӗ кунне паллӑ тӑвать. Туссем ҫак ыйтусем ҫине хуравлӑр тархасшӑн. Мӗншӗн эсир радио итлеме юрататӑр? Енчен те эсир радиора ӗҫленӗ пулсан, мӗнле кӑларӑм ертсе пынӑ пулӑттӑр эсир? Тата радиора ӗҫлекенсем пирки мӗн калама пултаратӑр эсир? Еплерех тематикӑллӑ кӑларӑмсем сире килӗшеҫҫӗ? Тата эсир кӑмӑллакан радиостанци тата радио ертӳҫисем пирки ҫырса хӑварӑр тархасшӑн. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр сире. Хастар пулӑр паянхи ир уйрӑммӑнах тӗплӗнрех палӑртса хӑварас килет, ма тесессӗн пирӗн раштавӑн 16-мӗшӗнче тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пӗчӗк вӑрттӑн. Вӑрттӑнлӑха та уҫса парар пулӗ куракансене. Сӑмахран, ир пулсан кӑларӑм тӗпелне те тӑван радиора тӑрӑшакан хастар та пултаруллӑ ертӳҫӗсем килсе ҫитӗҫ. Анчах та вӗсем пирӗн тӗпеле киличчен сирӗнпе тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухиччен халӗ пирӗн сирӗн шухӑш-кӑмӑла та пӗлес килет. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле паянхи ир пулма ан ӳркенӗр. Паллах, Дима, пирӗн туссене ҫак комментарие ҫырса хӑвармашкӑн, пуҫри шухӑшсене шӑрҫаламашкӑн вӑхӑт кирлӗ. Ҫак самантрах ҫак вӑхӑта уйӑрса парас тетпӗр. Вячеслав Христофоров алла купӑс пар-ха тесе юрлать. Ҫак юрра итлесессӗн комментари ҫырма та кӑмӑл ҫуралӗ, ура хуҫса ташлама, ирхи зарядка тума та вӑй кӗрӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр, итлӗр, курӑр, киленӗр. Менелӗкрен купӑспа кӗтсене уява кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тавана тус-тавана пуҫтарса туй пуҫланнӑ ял-йышпа ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа алла купӑс парӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташла савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулашнӑ савнипе алла купӑс парӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташлар савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташлар савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хут купӑсне тытать те ҫепӗҫ юрӑ пуҫлать, кам юратнӑ тӑварпа та ай савӑнса пурӑнать, кам юратнӑ тӑварпа та ай савӑнса пурӑнать. Купӑс сасси инҫе кайтӑр, уҫтӑр пирӗн чунсене, юрӑ юхтӑр янӑратӑр, ай савали пӗр-пӗрне, юрӑ юхтӑр янӑратӑр, ай савали пӗр-пӗрне. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, хут. Купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Ҫакӑн пек илемлӗ юрра илтсе ман шутпа Дима черетлӗ тӗлӗк куракан, ҫывӑракан ҫын та вӑранчӗ пулӗ тетпӗр. Сиксе тӑчӗ пулӗ ман шутпа. Ҫапла, сенкер экран урлӑ вот ташланӑран, юрланӑран ҫакӑн пек вут-хӗм тапса тӑнине курма пулать. Ҫакӑн пекех хӑватлӑ, вӑйлӑ, кӑмӑллӑ кун тата эрне сунатпӑр сире. Хаклӑ телекуравҫӑсем, аса илтерсе хӑваратпӑр, эпир паян сирӗнпе радио пирки калаҫатпӑр. Тепӗр хут аса илтерсе хӑварас килет. Ҫак кунсенче Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче вырнаҫнӑ Тӑван радио радиостанци хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа та пирӗн паян сирӗнпе радио пурнӑҫӗ пирки калаҫас килет. Радио сирӗн пурнӑҫра еплерех вырӑн йышӑнать-ши? Эсир радиора ӗҫленӗ пулсассӑн еплерех кӑларӑмсем ертсе пынӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Сирӗн юратнӑ радиокӑларӑм тата радио ертӳҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине пирӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна кӗрсе юлашки пост айне комментари хӑварма васкасамӑр. Васкасамӑр тетӗп те, пиртен те маларах, эпир ыйтнинчен те маларах комментари хӑваракан ирхи хастар тӑрисем те пур иккен. Халех эпир вӗсен тулли анлӑ шухӑшӗсемпе паллаштарас тетпӗр. Арина Алексеева ҫырса хӑварнӑ. Радио маншӑн чи кӑмӑллӑ тус-юлташ. Ӑна итлесе ҫӗнӗ хыпарсене пӗрремӗш пӗлетӗн, хитре юрӑсене итлетӗн. Тӗрлӗ вырӑна ҫитсе курса кӑмӑллӑ ҫынсемпе паллашатӑн. Радио итленӗ чух кирек епле ӗҫ те кӑлкал пырать. Вӑхӑт иртни те сисӗнмест тесе ҫырнӑ Арина. Радиора ӗҫленӗ пулсан эпӗ, тен, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене пӗрлештерсе кӑларӑмсем хатӗрлеттӗм. Радиора ӗҫлекенсем анлӑ, тавракурӑмлӑ, пуян чӗлхеллӗ, ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ тата яланах ырӑ кӑмӑллӑ. Эсир кашни итлекене юратни, хисеплени, ырлӑх сунни яланах курӑнать, тет. Ял пурнӑҫне ҫутатакан, хальхи пурнӑҫа сӑнлакан, чӑваш халӑх культурипе, историйӗпе паллаштаракан кӑларӑмсем уйрӑмах килӗшеҫҫӗ. Чӑваш эстрадине тишкерекен ҫичӗ юрӑ кӑларӑм та килӗшет. Паллах, наци радиовӗ юратнӑ радиостанци. Эпӗ ӑна яланах итлетӗп. Эльдияр Александров, Мария Шагарова, Ирина Лампасова, Олег Прокопьев уйрӑмах килӗшеҫҫӗ тесе ҫырнӑ Арина. Тавах сире. Вӑт мӗнле кӑмӑллӑ, Дима. Ирех кулас килет. Малаллах каятпӑр. Тепӗр хастар телекураканӑн шухӑшӗпе те паллаштарас тетпӗр сире. Галина Никитина ҫырать. Чи юратнӑ радио яланах чӑваш наци радиовӗ юлать. Ку радиора эпӗ пӗрремӗш хут диктофон тытса курнӑ. Хыпар кӑларӑмӗ хатӗрлеме, спорт, ача-пӑча кӑларӑмӗсене пӑхма вӗреннӗ. Юратнӑ телерадиокомпанире республикӑри чи ӗҫчен, чи хастар, чи сӑпайлӑ журналистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нихӑшне те уйрӑм палӑртаймастӑп. Ҫавӑн пекех тӑван радиона та каҫса кайса итлетӗп. Пурте, пурте чуншӑн ҫывӑх ҫынсем унта тӑрмашаҫҫӗ. Чи юратнӑ кӑларӑмсем вара радио Азбука тата Приключения тети Моти и Софии Прекрасной. Вӗсене эпӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен аталантарса пыма хатӗр тесе ҫырать Галина. Сӑмахран илсе палӑртас пулсассӑн, Галина нумаях пулмасть-ха Чӑваш наци радиовинче тӑрӑшатчӗ. Халӗ вӑл ӗҫ вырӑнне улӑштарнӑ пулсассӑн та ҫак асӑннӑ кӑларӑмсене пурнӑҫласах пырать. Ҫитӗнекен ӑрӑва, шӑпӑрлансене кӑмӑллӑ тата кирлӗ информаципе чӑнласах та пуянлатать. Унсӑр пуҫне тата Галина Никитина паян ир-ирех пирӗн тӗпеле комментари кӑна хӑварман тесе палӑртас килет манӑн. Ҫавӑн пекех майпа усӑ курса ир пулсан кӑларӑмра ӑна саламлас килет. Галинӑн паян ҫуралнӑ кунӗ, пӗлетӗн-и, Дима? Тав тӑватпӑр ҫакӑн пек паллӑ кунра, ҫулталӑкра пӗртен-пӗрре тӗл пулакан паллӑ кунра, килекен уявра та эсир ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пулнӑшӑн, хӑвӑр шухӑша ӳркенмесӗр илсе ҫитернӗшӗн. Саламлатпӑр чунтан чӗререн сире. Ҫапла, Дима ман шутпа, тен, пирӗн телекуравҫӑсем те ҫитес вӑхӑтра юратнӑ ҫыннисене Чӑваш наци телекуравӗ урлӑ саламласшӑн пулӗ. Вӗсене те пирӗн хумсем урлӑ эсир ҫывӑх ҫынна савӑнтарма. кӑларма пултарнине аса илтерес килет. 88 201 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ырӑ кӑмӑлта кӑларӑм валли ятарлӑ тӳлевлӗ саламлӑ ҫыру йӗркелеме май пур сирӗн. Ҫак информаци нумай телекураканшӑн кӑмӑллӑ тата усӑллӑ пулчӗ пулӗ тесе шанатпӑр, малаллах каятпӑр. Ирина Архипова ҫырса хӑварнӑ тепӗр комментарий пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Салам пурне те. Радио ман пурнӑҫра чи пысӑк вырӑн йышӑнать. Радио вӑл манӑн аса илӳсем, ачалӑх, ҫамрӑклӑх, телейлӗ самантсем, театр пурнӑҫне те радиопа итленӗ спектакльсем явӑҫтарнӑ пуль. Наци радионе ялта итлеме юрататӑп. Мӗн иртен пахчана тухса лартатӑн та каҫчен уйрӑлми итлетӗн. Кашни передача хӑйне евӗр илемлӗ. Шӑпа мана радиопа ҫыхӑнтарнӑран савӑнатӑп. Паллах, литература вулавӗ передача мана килӗшет. Унти калавсене итлетӗп, хам вуланисене кӑна мар, ӗҫтешсем вуланисене те тимлӗн итлетӗп. Унта эпир паллӑ писательсен калавӗсемпе тата тин кӑна ҫырма пуҫлакан авторсен хайлавӗсемпе паллаштаратпӑр. Ҫак передача эпир вуланипе кӑна тухмасть. Унӑн редакторӗ Рената Волкова тата сас режиссерӗ Дмитрий ҫав тери илемлетсе ҫитереҫҫӗ калавсене итлекен патне. Пиҫсе тухнӑ ҫӑкӑра вара ҫиме ансат. Тав сӑмахӗ калас килет радиора ӗҫлекенсене. Вӗсен пархатарлӑ ӗҫӗсемшӗн сирӗнпе пӗрле вӑранатпӑр, ӗҫе каятпӑр. Каҫ пулсан та сирӗнпе тав сире уяв ячӗпе тесе ҫырнӑ Ирина Архипова. Уяв ячӗпе эпир те саламлатпӑр, хамӑр ӗҫтешсене тесе ҫирӗплетес килет. Тата сире ҫӗнӗ эрне, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа ӑшшӑн-ӑшшӑн ҫупӑрласа саламлатпӑр. Радио тӗнчи вӑл асамлӑ тӗнче тесе палӑртас килет пирӗн. Ма тесессӗн чунра еплерех кӑмӑл хуҫаланнине пӑхмасӑр микрофон умне ларсассӑн, радио итлекенсемпе тӗлпулӑва ҫула тухсассӑн яланах пӗтӗм ӑш-чик тепӗр майлӑн, лайӑх, савӑк кӑмӑл енне ҫаврӑнать те пурнӑҫри пур хура-шура хыҫа хӑварса радио хумсем урлӑ радио итлекенсемпе ҫыхӑннӑран киленсе кӑна ларатӑн. Дима, эсӗ те радио ертӳҫӗ. Хӑвӑн ӗҫӳ пирки пирӗн итлекенсене, куракансене каласа кӑтарт-ха. Шел, эпӗ чи пире куракансен чи юратнӑ радиора ӗҫлеместӗп. Урӑх радиостанцинче ӗҫлетӗп. Манӑн ӗҫ нумайрах вырӑс чӗлхипе ҫыхӑннӑ, анчах та эпӗ ак паянхи ыйтусене хуравларӑм пулсассӑн акӑ мӗнле кӑларӑм ертсе пырӑттӑн-ши тесе ыйтсассӑн манран эпӗ калӑттӑм. Эпӗ те акӑ Ирина Архипова пек ҫырса хӑварнӑ пекех мӗнле те пулин Радиокалавсем вулас килетчӗ манӑн. Ман шутпа ҫакӑ вӑл питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ. Ма тесессӗн юлашки вӑхӑтра чӑнласах та ҫакӑн пек онлайн мелӗпе итлемелли кӗнекесем те хӑйсен актуаллӑхне кулленех ӳстерсе пыраҫҫӗ тесе палӑртмалла. Ҫапах та пирӗн телекуравҫӑсем сан ӗҫне хакланӑран тӗрлӗ чӗлхепе тухса тӑракан радиокӑларӑмсене итлесе киленеҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та эсӗ тӑрмашакан радиостанцири кӑларӑмсемпе те вӗсем хӑйсен чунӗсене валли апат тупса савӑнтараҫҫӗ пулӗ. Чӑнласах та, тусӑмӑрсем, эпир малалла та кӑларӑм вӗҫӗчченех сирӗн шухӑшсене хамӑр тӗпелте кӗтетпӗр. Васкӑр, ан ӳркенӗр, хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварма пултарӑр пирӗнпе пӗрле паянхи илемлӗ ир пулсамӑр. Юлташсем, чӑнах та кӗтетпӗр эпир сире пурне те пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Аса илтеретӗп, паян эпир калаҫатпӑр радио пирки, мӗншӗн тесессӗн ҫак кунсенче пирӗн телерадиокомпанине кӗрекен радиостанци йӗркеленӗ кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑнпа ҫырса хӑварӑр пирӗн ыйтусене, пирӗн комментарисем ҫырӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Мӗншӗн эсир радио итлеме юрататӑр? Енчен те эсир радиора ӗҫленӗ пулсан мӗнле кӑварӑм ертсе пынӑ пулӑттӑр? Эсир радиора ӗҫлекенсем пирки мӗн калама пултаратӑр? Эсир тата еплерех тематикӑллӑ кӑварӑмсем сире килӗшеҫҫӗ? Юлашкинчен вара эсир кӑмӑллакан радиостанци тата радио ертӳҫи пирки ҫырса хӑварӑр. Мария Шагарована питӗ кӑмӑллӑ пулать пулӗ ун пирки ҫырса хӑварсан паян мӗнле пулӗ? Ан кала, Дима, ҫук, ҫук, ҫук. Пирӗн телерадиокомпанире те, сӑмахран, Тӗрлӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем, кун кунлакансем тӑрмашаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот камӑн чунне мӗн тивӗҫтерет, ҫакӑн пирки паян сӑмахлӑпӑр та. Кристина Вахмистрова хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварма кӑмӑл тунӑ пирӗн эфирта. Радио вӑл пӗтӗм пурнӑҫ тесе калас килет манӑн. Ир-ирех тӑратӑп та эпӗ интернет мелӗпе НТРК 21 пӑнчӑру сайта кӗретӗп. Унта кӗретӗп те тӳрех икӗ радиостанци ытамне путатӑп. Пӗрре тӑван радио итлетӗп, тепре Чӑваш наци радио урлӑ эпӗ нумай-нумай ҫӗнӗ хыпар пӗлетӗп. Унтан уҫӑ эфирсене те хастар хутшӑнатӑп. Сӑмахран, тӑван радио ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнпа ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Ҫавӑнпа та эпӗ май пуртан паянхи кун ҫамрӑксем мобильлӗ пулнӑран яланах унти ыйтӑмсене хутшӑнатӑп тесе ҫырать Кристина. Кристина, тав тӑватпӑр сире те хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварнӑшӑн. Унпа пирӗн ытти телекуракансене паллаштарма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Чӑнласах та ӗнтӗ интернет уҫлӑхӗсем, тӗрлӗ социаллӑ сетьсем паянхи кун радио ертӳҫисене чылай пулӑшса пыраҫҫӗ тесе каламалла. Интернет уҫлӑхӗсенче эпир, сӑмахран, ир пулсан кӑларӑмра та нумай пулӑшу хамӑр куракансенчен илетпӗр. Радио ертӳҫисем те тӗрлӗ саламсем ҫырса хӑварма ятарлӑ лапамсем сире валли уҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ыйтӑмсем ирттереҫҫӗ. Эсир пуртан хаклӑ телекуракансем, юратнӑ радио итлекенсем пирӗн телерадиокомпанийӗн тӗрлӗ сфери ҫитӗнет, ӳсет тесе палӑртас килет. Пирӗн ӗҫтешсене саламласа тата вӗсене итлекенсене, пире куракансене савӑнтарса ман шутпа тепӗр хитре юрӑ лартса памалла пурне те. Чӑнласах та, Дима, пирӗн ӗҫтешсене саламласа тенӗрен ӗҫтешсемех саламлаҫҫӗ тесе палӑртас килет манӑн. Ма тесессӗн черетлӗ илемлӗ юрра шӑрантараканӗсем Ирина Лампасова тата Типшӗм Сашук. Йышӑнса илсемӗр. Ватӑ мар-ха эп пачах та чунпа ҫирӗмре. Тепӗр 30 ҫултан пулӑп эпӗ ҫитмӗлте. Ун чухне те эп юратӑп таса туйӑмпа. Чун-чӗрепе ҫамрӑк пулӑп утӑп туяпа. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Пулнӑ тӑрӑмӑр кунсем те ӗмӗр вӑрӑм теҫ. Чашӑк-тирӗк ҫӗмӗрмесӗр пурӑнӑҫ иртмест. Ҫак ҫын ҫинче тем тесен те хӑнара анчах. Ҫӑтмахра та ман савасчӗ пӗр сана анчах. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Ачасем те ҫитӗнеҫҫӗ, эп пыратӑп ватӑлса. Хӑвӑртрах кӗтсе илеҫҫӗ мануксене кураса. Калӑн ӗнер ҫеҫ ҫӳреттӗм каҫсерен хӗрсем патне. Кӗҫех хамӑр та пулӑпӑр асаттепе асанне. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Кун-кунласси пур татах та Турӑ ҫырнӑ чух. Пурнӑҫ ҫулне тем тесен те эсӗ утса тух. Атте-аннен ырӑ ятне ярас марччӗ ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Атьӑр, туссем, юлашкинчен алӑ ҫупса пурте пӗрле, пурте пӗрле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, иккӗ, виҫҫӗ. Карман, карман. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, Эп пурнатӑп юратса, чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмест, мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмест. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурнатӑп юратса, чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ыр-ир пултӑр хаклӑ куракансем. Тепӗр хут сире пурне те эпир сывлӑх сунатпӑр. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Ҫавӑн пекех хамӑр каланӑ сӑмаха яланхиллех пурнӑҫлатпӑр. Пирӗн тӗпелте илӗртӳллӗ хӑна пур. Унпа та паллаштарма васкатпӑр эпир. Тусӑмӑрсем сӑмаха тытсах тӑван радиора тӑрмашакан пултаруллӑ тӑван радио редакторне Екатерина Лукьянована йыхравларӑмӑр эпир паянхи ир. Ҫак илемлӗ ята эсир ахӑртнех тӑван радио хумӗсем ҫинче паянхи кунччен илтнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Екатерина Лукьянова текенӗ ятпа хушамат тӗрлӗ сцена ҫинчен те янӑранӑ пулӗ. Ма тесессӗн пирӗн тӗпел хӑни радио ертӳҫӗ кӑна мар, чӑваш эстрада юрӑҫи те шутланать. Екатерина, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, ырӑ йӗрӗ пултӑр пурне те. Маша та, Дима та сире те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Тавтапуҫ. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗн пирӗн тӗпеле? Ой, пӗлетӗр-и, ҫав тери мӗнле хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа килтӗм. Ӗнер канмалли кунсем ҫав тери савӑнӑҫлӑ иртнипех пулӗ. Вӑрмана вӑрмана уҫӑлма кайса килтӗмӗр. Ҫав тери хӑпартлантарать иккен, вӑй-хӑват парса тӑрать. Апла Ак мӗнле канмалла иккен канмалли кунсенче. Ахаль кӑна килте выртмалла мар иккен, ҫӳремелле урам тӑрӑх, да, ҫапла? Ҫапла, ҫапла. Уҫӑ сывлӑш чӑнласах та вӑй-хӑват парать. Ҫӗнӗ ӳсӗмсем тумашкӑн та пилленӗ пек туйӑнать. Мӗнех, тав тӑватпӑр пирӗн телекуравҫӑсем те ҫитес кану кунӗсене шӑпах та эсӗ ӗнерпе виҫӗм куна мӗнле ирттернӗ, ҫавӑн пек ирттерессе шанатпӑр. Хӑвӑнпа пирӗн телекуракансене паллаштар-ха. Эпӗ Екатерина Лукиянова ҫав тери хавас сирӗнпе пӗрле ҫакӑнта паян хамӑн ире пуҫламашкӑн. Нумай пулмасть эпӗ тӑван радиора ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирӗн кӗҫех ҫуралнӑ кун пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уява пирӗнпе пӗрле пурте пайласа эпир шанатпӑр. Паллах, пайлаҫҫӗ. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха ҫакӑн пек сӑпай чӑваш пикисем? Вот ӗҫе юратни мӗнле курӑнать? Ӗҫ пирки, ӗҫ пирки калаҫмалла, нумайрах ӗҫ пирки. Хӑвӑнпа паллаштар тесессӗн те уяв пирки шутлать-ха вӑл. Каннӑ хыҫҫӑн уявлас тет пуль. Ыран мар тепӗр кун уяв пирки шутлаттарать ҫав. Эпӗ Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Чурачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ишлей тӑрӑхӗнче. Ҫавӑнпа та Шупашкартан инҫе мар, ҫав тери ҫывӑх. Ӑҫта пӗлӳ пухнӑ, хӑш шкул сукмакне такӑрлатнӑ, шкулпа сывпуллашсан ӑҫта кайнӑ? Паян пӗтӗмпех тӗпчесе пӗлетпӗр вӗт-ха, Катя. Ҫав тери аса илӳ авӑрне лекмешкӗн те питӗ кӑмӑллӑ. Чи малтанах эпӗ Курак Чурачӑк ялӗнче вӗренсе Ҫиччӗмӗш класс таран вӗреннӗ. Ун хыҫҫӑн эпӗ саккӑрмӗш класа вара Шупашкара Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ лицея вӗренме каяс тесех хӑюлӑха ҫитертӗм. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Ун хыҫҫӑн? Ун хыҫҫӑн. Ун хыҫҫӑн эпӗ вара Чӑваш патшалӑх педагогика университетне филологи факультетне вӗренме кӗме тивӗҫ пултӑм. Филолог дипломне илсессӗн ӑҫта ҫул тытрӑн? Аха. Тен, ку вӑрттӑнлӑх пултӑр. Мӗнле калатӑн ӗнтӗ? Тӗпчесех пӗлместпӗр. Тӑван радио пирки хӑҫан илтрӗн, хӑҫан пирӗн телерадиокомпанине ӗҫлеме килме шут тытрӑн? Ҫуркунне ҫак карантин вӑхӑтӗнче ман патне пӗр шӑнкӑрав пулчӗ санӑн. Пирӗн патра радиора ӗҫлесе пӑхас кӑмӑлсем пур-и тесе ыйтрӗҫ манран. Мана ҫынпа калаҫма питӗ килӗшет. Эпӗ тӗрлӗ мероприятире те хутшӑнмашкӑн питӗ кӑмӑллатӑп. Ҫавӑнпа та шутларӑм, мӗншӗн-ха кайса пӑхас мар тесе. Кайса пӑхрӑм, паллах. Кӑмӑла кайрӗ. Пӗрремӗш утӑмсем тума йывӑр пулчӗ-и? Чи пӗрремӗш кунсене аса ил-ха. Пӗрремӗш кунсене астӑватӑп. Мана Ксения Алексина питӗ пулӑшнӑ. Эпӗ ӑна питӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫавӑнпа та вӑл мана нумай япалана, нумай ӗҫе вӗрентрӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ пархатарлӑ ӗҫ тесех шутлатӑп. Пӗрремӗш эфир. Эсӗ микрофон умӗнче ларатӑн. Мӗн туятӑн? Чунра еплерех кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать? Эпӗ улталамасӑрах калатӑп-ха ӗнтӗ. Пӑлхану туйӑмӗ манӑн ун пекех пулман пек. Эпӗ хам та ӑнланмарӑм мӗншӗн. Анчах та эпӗ каламастӑп, эпӗ питӗ аван ертсе пыратӑп тесе. Ҫав-ҫавах йӑнӑшсем манӑн пулнӑ, халӗ те пур вӗсем, вӗренмелли нумай. Тен, ку ӗҫтешсем сана лайӑх йышӑннипе ҫыхӑнман-ши, Катя? Ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ пулӗ. Сирӗн ҫине пӑхатӑн та. Ҫук, вӑл тӑван радиора ӗҫлет, Дима. Чӑнласах та пирӗн телерадиокомпанире ҫав тери аван ӗҫтешсем ӗҫлеҫҫӗ. Вот, ҫакӑн пирки ыйтасшӑнччӗ эпӗ. Эпӗ тата саламсем кӑларӑмне ертсе пынӑ май ҫав тери интереслӗ лару-тӑрусем те пулкалаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир Вадим Кирманпа Ай-хай тӑвансем шоу ертсе пыратпӑр. Мана вӑл тата та ытларах килӗшет, мӗншӗн тесессӗн унта ҫав тери хӑвна ирӗклӗ туятӑн. Халӗ те ирӗклӗ туйма ыйтатпӑр эпир сана, Катя, ма тесессӗн ир пулсан кӑларӑм чӑнласах та вӑл ирӗклӗ калаҫу кӑларӑмӗ тесе палӑртатпӑр эпир. Тӑван радиона ӗҫлеме киличчен эсӗ ҫак радиостанцире янӑракан юрӑсене, янӑракан калӑплӑ кӑларӑмсене итленӗ-и? Паллах, итленӗ. Уйрӑмах астӑватӑп хӑй вӑхӑтӗнче Машӑпа Алена Арсентьева ертсе пыратчӗҫ ирхи кӑларӑмччӗ. Ятне астумастӑп, анчах та пӗлетӗн-и, эпӗ сире ун чухне палламанччӗ, эпӗ пӑтраштарнӑ сире курсассӑн. Сана эпӗ Алена тесе шутланӑччӗ, Машӑна вара Ой. Аленӑна вара Маша тесе шутланӑччӗ. Аса илтӗмӗр пулассан Алена Арсентьевна салам калар пулӗ. Тен, пире пӑхать вӑл Алена пысӑк, пысӑк салам Ҫапла. Ҫапах та Катя, эсӗ чӑваш наци радиовӗ пирки калатӑн. Эпӗ тӑван радио пирки ыйтатӑп. Эсӗ унта ӗҫлеме киличчен тӑван радиона итленӗ-и? Каламастӑп, кашни кун итленӗ тесе хутран-ситрен итлени, паллах, пулнӑ. Аха. Дима паҫӑрах чышса ларать сана, ыйту парасшӑн, Дима тархасшӑн ыйтнӑ. Эп ыйтса пӗлесшӗнччӗ, акӑ эпӗ хам астӑватӑп, пӗрремӗш эфир пирки калаҫрӑмӑр эпир, эпӗ хам астӑватӑп, эпӗ пӗрремӗш хут эфира тухнине питӗ начар эфир пулчӗ вӑл. Мӗншӗн эп те хатӗрленмен та, эп астумастӑп та мӗншӗн ҫавӑн пек пулчӗ вӑл. Те кӗрсе лартнӑ сана ӑнсӑртран. Ага. Вара маншӑн пӗрремӗш эфир мар, иккӗмӗш эфир чи йывӑр эфир пулчӗ. Мӗншӗн пӗлеп-ха пӗрремӗш эфирта ҫакӑн пек ҫакӑн пек йӑнӑшсем тунӑ тесе, халь ҫак йӑнӑшсене тепӗр хут тӑвас мар тесе иккӗмӗш эфир маншӑн чи йывӑр пулчӗ. Эсӗ саншӑн мӗнле халӗ йывӑртарах пек тесе шутлатна эсӗ? Сана эс каларӑн-ха ҫуркунне кӑна ӗҫлеме килтӗм тесе. Халӗ санӑн ҫак ӗҫ патне ӗҫ патне урӑхла тен эсӗ пыратӑн. Улшӑнчӗ-и сан, мӗнле калас, туйӑмсем улшӑнчӗҫ-и сан ҫак ӗҫ патне? Туйӑмсем, паллах, улшӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хама халӗ тата та ирӗклӗрех, канлӗрех туятӑп пек туйӑнать. Унччен маларах ӗҫленипе танлаштарсассӑн хальхи ӗҫ мана питӗ килӗшет. Эп, эп, эп шутламан та радиора ӗҫлеме пуҫланине, эп шутламан та ун пирки, пӗлмен те, радио итлемен те эп ӗҫлеме тытӑниччен. Эсӗ ак каларӑн, итленӗ терӗн, эсӗ ӗмӗтленнӗ радиора ӗҫлеме. Тем пӗчӗк чухне эсӗ магнитофон ҫине кассетӑсем ҫине ҫыртарнӑ тӗрлӗ передачӑсем сӑмахран. Пӗчӗк чухнехине аса илес пулсассӑн эпӗ питӗ юрлама юратнӑ. Калӑпӑр, ача чухне питӗ юратнӑран кӑларӑм актуаллӑччӗ. Ҫак кӑларӑма итленӗ чухне эпӗ ахаль килти тумпа итлемен ӑна, манӑн ятарлӑ кӗпе пулнӑччӗ, эпӗ яланах ҫана тӑхӑннӑччӗ ҫав кӑларӑм пуҫланиччен. Александр Васильев юрлама пуҫласассӑн вара эпӗ ҫӑматӑ ҫӗлемелли шылӑ тейӗпӗр ӗнтӗ, ҫавна алла тытса вӑл манӑн микрофон вырӑнне пулнӑ. Вара ҫавӑн пек юрлаттӑмччӗ. Пӗчӗкренех мӗнле хӑнӑхса ҫитнӗ сценӑна. Ҫапла, пирӗн телекуракансем ыйтусем ҫырса янӑ Екатерина. Ҫак самантра хуравлама ыйтас килет. Екатерина каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн та, чунра пӑсӑк кӑмӑл пулсассӑн еплерех эсир эфира тухатӑр, тесе ыйтаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ ыйту, мӗншӗн тесессӗн вӑл кашни ертӳҫӗ валли ҫав тери хӑйне евӗрлӗ. Эпӗ чунра канлӗх пулмасассӑн та малашлӑх ҫинчен шутлатӑп. Эпир паянхи кунпа пурӑнмастпӑр, ҫавӑнпа та ӗмӗтсене мала хурса хама урӑхла лару-тӑрура курма тӑрӑшатӑп. Тепӗр тесессӗн, тӳрӗ эфира тухсассӑн манӑн кулленхи пурнӑҫ. сирӗлсе каять пек туйӑнать. Тата уҫӑ сывлӑшра нумайрах ҫӳремелле ҫапла-и? Ҫапла, ҫапла. Уҫӑ сывлӑшра тутлӑ техӗмлӗ чей ӗҫмелле, ҫапла. Ӑшӑнмашкӑн. Ҫапла. Ман шутпа пирӗн Екатеринӑран мӗн ыйтса пӗлмелле? Уяв пирки тепӗр ыран мар тепӗр кун тесе каларӑр уяв пулать. Мӗнлерех паллӑ тӑватпӑр эпир ҫак уява? Эпир ирхи ҫиччӗрен пуҫласа каҫ пуличченех тӳрӗ эфирта пулатпӑр. Ҫавӑнпа та кашни пирӗн ертӳҫӗпе эсир паллашма пултаратӑр, итлеме, кӑмӑллама пултаратӑр. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ конкурс та пирӗн пур. Калӑпӑр, ҫакӑн пек чи калӑпӑшлӑ конкурссенчен пӗри вӑл. Эсир видео ӳкерме пултаратӑр. Мӗншӗн эсир тӑван радио итлетӗр? Паллах, ҫакӑн ҫинчен видеора тӗплӗн каласа кӑтартма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне Хӑвӑра кӑмӑла каякан юрӑ яратӑр та май килнӗ таран кӑмӑл уҫӑличчен юрласа, ташласа ӳкерме пултаратӑр. Паллах, ВКонтакте сайтра е Инстаграмра ятарлӑ хэштегпа тӑван слушаю тӑван хэштегпа палӑртма пултаратӑр пире. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫав тери илемлӗ, илӗртӳллӗ кӑмӑла тивӗҫтерекен парнесем пулӗҫ. Ҫак видеозаписьсенчен кӑларса илнӗ аудиозапиҫӗсене тӳрӗ эфирта радиора яма пултаратпӑр эпир. Ман шутпа ҫакӑ тата вӑйлӑрах пулать. Кун пирки те шутлама пулать. Унсӑр пуҫне каласа хӑвармарӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсене телевиденипе кӑтартма пултарӗҫ тесе каланӑ ҫын пирки те. Юлташсем, мӗнле мӗнле лайӑх ку эсир эсир телевиденипе радио эфир ҫӑлтӑрсем пулса тӑма пултаратӑр ҫапла-и? Чӑнласах та ҫапла, апла пулсассӑн паянах ҫак конкурса хутшӑнас. Ма тесессӗн чӑнласах та тӗрлӗ радиостанци тӗрлӗ ӗҫре пулӑшать. Апат пӗҫеретӗн-и, тирпейлетӗн-и е машин юсатӑн, юр хыратӑн тата ытти тата ытти ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫе кун-кунла кунӗпех пурнӑҫлаҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та вӑл вӗсемшӗн кӑсӑклӑ конкурс пулӗ тетпӗр. Ял тӑрӑхӗсенче тенӗрен Тӑван радио нумаях пулмасть акӑ республикипех янӑрама пуҫларӗ. Ку тата тепӗр пысӑк ҫитӗнӳ тесе калас килет чӗререн саламлатпӑр сире. Тавах. Ӗҫтешсем пирки те пирӗн куракансене каласа кӑтартӑр-ха. Ӗҫтешсем мана питӗ ҫав тери чуна ҫывӑх, мӗншӗн тесессӗн вӗсем, калӑпӑр, мӗн те пулсан пулмасть пулсассӑн, яланах пулӑшма сӗнӳ пама хатӗр. Уйрӑмах Маша пеккисем тата Дима пеккисем. Мана питӗ аван мар, Дима. Вот эс каланипе халь ялан Маша тет. Мария темеллеччӗ пулӗ-ха. Ҫук, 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 пӗтӗмпех эсӗ айӑплӑ. Комплимент пуҫтарма килсе ларнӑ пек туятӑп паян хама. Ҫук, чӑнласах калатӑп. Чӗререн тавӑшӑ сӑмахсемшӗн халь ӗнтӗ пирӗн Екатерина Лукьянова шырантаракан илемлӗ юрра итлес килет. Мӗнле юрӑпа, тӳрреммӗн, акапелла майпа пирӗн куракансене савӑнтарӑн? Ку маншӑн питӗ кӗтмеллӗх, эпӗ хатӗрленменччӗ те чӑнласах та. Хатӗрленмесӗрех кунта ир пулсан кӑларӑмра никам та хатӗрленмест. Юрӗ. Хатӗр, эпир хатӗрленетпӗр эфирсене. Сейчас кура, пире куракансем шутлаҫҫӗ, эпир хатӗрленместпӗр тесе. Ҫук, эпӗ хӑнасем пирки калатӑп. Ма тесессӗн пирӗн пӗртен-пӗр тӗллев куракансене савӑнтарасси, вӗсем пичӗ ҫинче йӑлтӑр кулӑ ҫуратасси. Ҫавӑнпа та вот пирӗн Катя тӳрех савӑнтарма хатӗр тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫапла. Мана Лидия Изекеева пӗр юрӑ хайласа панӑччӗ. Ман шутпа вӑл ҫынсен кӑмӑлне тивӗҫтерессе эпӗ шанатӑп. Пӗр-пӗччен ҫулпала утатӑн, йӳле янӑ капӑр тумтирне. Сенкер тӳпере тем шыратӑн, е пӗлесшӗн ҫӑлтӑрсен шутне. Тинкерсе инҫете пӑхатӑн, тен кӗтетӗн Турӑ ҫырнине. Варкӑш ҫил ҫинче якататӑн ҫӗмӗрт ҫырлие хура ҫӳҫне. Браво! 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 Эпӗ халь ирхине сасса та ытлашши уҫсах хатӗрленӗ. Питӗ аван пулчӗ. Ан хуйхӑр, веҫ аван. Вот юрӑҫсем, радио ертӳҫисем ирхине сассисене мӗнле уҫаҫҫӗ? Хӑвах тепӗр ыйту патне илсе пытӑн. Ҫапла. Вадим мана ятарлӑ упражненисем, хӑнӑхусем тумалла тесе вӗрентет-ха ӗнтӗ. Мӗнле хӑнӑхтарусем тет? Пире те кала-ха, пире никам та вӗрентмест. Тӗрлӗ хӑвӑрткаларӑшсем, ҫӑварпа хӑнӑхусем, калӑпӑр, унталла, кунталла чӗлхепе вылятмалла тесе мана Вадим пӗрмаях калать. Пулӑшать-и? Туса курнӑ-и? Туса курнӑ, пулӑшать. Тата мӗнле вӑрттӑнлӑхсем пур-ха радио ертӳҫӗн эфира тухас умӗн вӑл мӗн тумасть? Мӗн тумасть? Хӑш чухне ман пек хатӗрленмест. Шоколад ҫиме юрамасть, эпӗ пӗлетӗп эфира тухиччен. Пӗлесен кайран калаҫма йывӑр пулать. Эпӗ шоколад хама пӗрле илнӗ чухне юлашки хутра питӗ шоколад ҫиес килет тата. Хама пӗрле шыв илеме тӑрӑшатӑп. Ага. Вот мана та сӑмахран пылак шыв ӗҫни те ҫав тери сиен кӳрет тесе калас килет манӑн. Калаҫма йывӑртарах таса шыв, паллах та, пулӑшать. Вӑрттӑнлӑхсем пирки каларӑмӑр пулсан, акӑ пире куракансене пӗчӗк вӑрттӑнлӑх. Эпӗ те радиора ӗҫленӗ пирки уҫса парасшӑн ҫак вӑрттӑнлӑх ирхине ирех эфира тухмалла пулсассӑн машинара эпӗ мӗнле пуль хӑвӑрт юрӑ юрласа пыратӑп. Сассине вӑйлӑрах тӑван та ҫавӑнпа юрлаканнипе пӗрле юрласа пыран та ун пек кӑмӑл та ҫӗкленет тата ҫӑварта чӗлхепе ҫӑвар лайӑхрах калаҫма тытӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗчӗк вӑрттӑнлӑх юлташсем. Ҫырса хӑвар. Вӑрттӑнлӑхшӑн тав пурте машинпа ҫӳремеҫҫӗ урама тухсан та янраттарар пулӗ. Наушника тӑхӑнан та юрласа пыран урам тӑрӑх пек вӑйӑра. Ҫынсем мӗн калани ҫине алӑ сулма та юрать. Чӑнах та. Мӗнех питӗ хаваслӑ эфиршӑн тав тӑвас килет. Ҫапах та тӑван радион ҫуралнӑ кунӗ патне таврӑнас килет. Ӗҫтешсемпе паллаштар-ха, мӗнлерех кӑларӑмсем туса пыраҫҫӗ вӗсем? Итлекенсене мӗнпе савӑнтараҫҫӗ? Кам ертсе пырать тӑван радиона тата миҫе тултарать тӑван радио? Ҫапла эпир 7 ҫул тултаратпӑр, ҫавӑнпа та ҫав тери ҫакӑн пек сумлӑ хӑйне евӗрлӗ пирӗн ҫуралнӑ кун. Ача та 7 ҫулта шкула каять. Ҫапла. Ҫапла. Тата 7 ҫул вӑл чӑваш халӑхӗшӗн хӑйне евӗрлӗ сакраллӑ хисеп. Ку та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, паянхи куна илес пулсассӑн халӗ пирӗн эфирта Ольга Ильина тата Вадим Кирман вӗсем ирхи кӑларӑм ертсе пыраҫҫӗ. Унтан пирӗн, калӑпӑр, музыкаллӑ тӑхтав. 12 сехетрен пуҫласа ик сехетчен пирӗн саламсен кӑларӑмӗ. Ӑна е эпӗ ертсе пыратӑп, е Ксения Алексина. Унсӑр пуҫне пирӗн вырӑсла та ертсе пыраҫҫӗ Максим Попов. Тата ун хыҫҫӑн пирӗн Ай-хай тӑвансем шоу каласа хӑвартӑм. Вадимпа эпир Вадим Кирманпа пӗрле ертсе пыратпӑр. Мана питӗ килӗшет. Эпир тӳрӗ эфирсене те тухатпӑр Инстаграмра. Еплерех шоу-ха ку? Мӗне кӗрет ӑна? Пирӗн радиоитлекенсем ҫак шоуна итлесе мӗн пӗлме пултараҫҫӗ? Вот тӗрӗс каларӑн, Маша. Радиора ӗҫлеме пуҫласассӑн хама валли ҫав тери нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Мӗншӗн тесессӗн кашни эфира тӗрлӗрен фактсем тупса килме тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та Вадим ытларах вӑл хыпарсем тупса килет. Калӑпӑр, ытти ҫӗршывсенче мӗн интересли пулса иртни ҫинчен эпӗ вара пурпӗрех фактсемпе килме тӑрӑшатӑп. Радио итлекенсем те питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ВКонтакте сайтри Тӑван радио ушкӑнра вӗсем пурпӗрех хӑйсен хуравӗсене, сӗнӗвӗсене ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Ҫав тери кӑмӑла каять мана. Ҫакӑ вӑл питӗ чӑнах та кӑмӑллӑ радиора ӗҫлекенсемшӗн, радио ертӳҫисемшӗн, радио итлекенсем ҫырса хӑварни, шӑнкӑравлани чи пысӑк парне, ман шутпа, эсир мӗнле шутлатӑр? Маншӑн та эпӗ питӗ савӑнатӑп. Унсӑр пуҫне пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче эпир Вадимпа яланах ӑрӑмлатпӑр. Пирӗн Светлана Асаматӑн кӗнеки «Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлсан» вӑл пичетлесе кӑларнӑ. Калӑпӑр, Маша калать пӗр-пӗр страница е тата йӗрке. 65-мӗш страница, 13-мӗш йӗрке. Ҫапла. Эпир ҫак йӗркене тупса вуласа паратпӑр. Ҫак кӗнекере мӗн чухлӗ кирлӗ сӗнӳсем пӗлетӗн-и, Маша? Хӗллепе, Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ сӗнӳсем. Апла астуса юл 65-мӗш страница, 13-мӗш йӗрке. Кӗнеке пур, ак ҫакӑн пек кӗнеке. Шупашкар Чебоксары текен кӗнеке, ак ҫакӑнта ялан тӑратпӑр. Атя халь выляса пӑхатпӑр. Вырӑс чӗлхипе шел те ҫак вӑл кӗнеке, анчах та атя калӑр, кам калать? Хӑна калатӑр, паллах Катя, атя. 13-мӗш страница, 7-мӗш йӗрке пултӑр. 13-мӗш. Мӗнех, пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнчи радиостанцисенче те, телекӑларӑмра та эпир икӗ чӗлхене пӑхӑнатпӑр, чӑваш чӗлхине тата вырӑс чӗлхине, ҫавӑнпа та Дима ман шутпа... Миҫемӗш йӗрке? Ҫиччӗмӗш. Вырӑсла пулни те тем бар тесе шутлатӑп. 4, 5, 6, 7. По проекту казанского архитектора тесе ҫырса. Тен, Катьӑна ҫакӑн пек архитекторӑн проекчӗпе калӑпланӑ. Ҫапла пулӗ. Ҫакӑн пек сӑпайлӑ, ҫепӗҫ чӗлхеллӗ, пуян чун-чӗреллӗ пикене. Ну, тепӗр хутчен эпир ҫакӑн пек кӑмӑллӑ калаҫушӑн тав тӑватпӑр. Каламарӑн-ха, кам ертсе пырать тӑван радиона? Ага, Тӑван радиона, паллах, Надежда Андреева пирӗн продюсер ертсе пырать. Ӑна та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӑл пире пулӑшсах пырать. Кулленхи пурнӑҫра ҫапларах пулӑшакансем пур пулсассӑн ӗҫлеме те питӗ кӑмӑллӑ. Эпир сире ҫывхарса ҫитекен ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кунра кӑна мар, сирӗн малашлӑхра пур эфир та кӑлтӑксӑр пултӑрччӗ. Кашни эфира сирӗн савӑк туйӑмпа кӗмелле пултӑрччӗ тата радио итлекенсене кӑмӑллӑ сасӑсемпе, хӑвӑр пуян кӑларӑмсемпе, унсӑр пуҫне чуна савӑнтаракан парнесемпе малашне те савӑнтармалла пултӑрччӗ. Уявпа сире тӑван радиора тӑрмашакансем. Ура! Саламлатпӑр! Тавтапуҫ. Ӗҫтешсене еплерех сӑмахсемпе саламлас килет-ха сана тата радио итлекенсене? Паллах, ӗҫтешсене те, радио итлекенсене те пирӗнпе пӗрле пӗр хум ҫинче пулнишӗн чӗре ҫити пуҫ таяс килет. Пуҫ таятӑп та. Яланах радио итлекенсем, калӑпӑр, пире хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеҫҫӗ. Эсир палӑртрӑр, кӑмӑл ҫук пулсассӑн мӗнле-ха эсир ӑна сирсе яратӑр, эфира тухатӑр. Паллах, радио итлекенсем хӑпартлантараҫҫӗ. Вӗсем пире итлени ҫав тери чуна хускатать темеллех пулӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫтешсем те вӗсем ертсе пынине пӑха сӑнатӑн та тата та ӳсӗмсем тӑвас килет. Ҫавӑнпа та пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Акӑ каласа хӑвартӑмӑр юлташсем, радиора тата телевиденинче ӗҫлекенсемшӗн куракансемпе итлекенсем ҫыхӑнура пулни питӗ пысӑк, чи пысӑк парне. Ҫавӑнпа та тӳре эфирта ларнӑ чухне сана кам та пулин итлекенсенчен ҫырса ярсассӑн питӗ кӑмӑллӑ хӑвна туятӑн. Юлташсем, сиртен ыйтатпӑр, пирӗнпе ҫыхӑнура малалла та пулӑр эсир. Катя вара сана хӑвна эпир малалла ӑнӑҫусем сунатпӑр, лартнӑ тӗллевсене эсӗ ҫит, хӑвӑн умма лартнӑ тӗллевсене тата малалла вӑйлӑ проектсем сана сунатпӑр эпир. Чӑнласах та ҫапла, пӗрле, пӗр хум ҫинче пулар тусӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Тӑван радио редакторӗ Екатерина Лукианова пулчӗ. Ҫичӗ ҫул тултарнӑ ятпа Тӑван радиона ӑшшӑн саламлатпӑр, ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе пӗрле паянхи илемлӗ ире тата ҫак эрнене пуҫлаканӗсем эпир, Дмитрий Вирьялов тата Мария Шигарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Владимир Леонтьев репертуарӗнчи илемлӗ юрӑ паянхи куна тата та савӑкрах ирттерме сире пулӑшасса шанатпӑр. Чипер туссем. Чипер юлӑр. Ҫуралнӑ ялӑм кашни хӑйӗн тӑван ялне аса илтер. Ҫуралнӑ ялӑм ман сана Мӗнле майпа тав тӑвам-ши? Е ҫемҫетме кӑштах чуна Ача пекех ҫаран чупам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм чӗрере Асра ачалӑх йӗр хӑварчӗ Яла ҫитесчӗ те пӗрре Хура ҫӗре ман чуп тӑвасчӗ Тӑван ялтах тӗплене мар Мӗн пур тӑванӑм та юлташӑм Йӑла-йӗрке асран тухман Туйра кӗрлет-ха юрӑ-ташӑ Ял пурнӑҫӗ тата пуян Уйра ӑнса пулсассӑн тырӑ Хӑвна ҫӑтмахри пек туян Кунтах тӑван ялтах пит ырӑ. Ҫуралнӑ ялӑм сан ҫинчен Мӗнле сӑмах тупса юрлам-ши? Кил-ҫурт йӑмра сулхӑнӗнче Яла килсен кунтах юлам-ши? Пайтан маншӑн чун кӑвайчӗ. Яла ҫитесчӗ те пӗрре, пур ҫыннине те ыталасчӗ. Тӑван ялташни юлнӑ мар, чӗкеҫӗн шӑллӑмпа пиччеҫӗм, аттен тӗп киле хупӑнман. Ӑна ҫӳлен халь ҫӗнетеҫҫӗ, тавралӑхпа ыр куран эс. Ҫумра вӑрман юрлать сар кайӑк, пире кӗтет тӑван кӗтес. Кунтах тӑван ялтах пит лайӑх, пире кӗтет тӑван кӗтес. Кунтах, тӑван ялтах пит лайӑх. Тавтапуҫ сире.